Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Seluruh kaum mak, kaum ayah, gurée-gurée, rekan-rekan, para jamaah yang berhadir yang ulôn tuan muliakan. Di pertemuan Jumat yang lalu, bahwa pelajaran tanyoe kon ngon tatuléh, nanti insya Allah bila ada yang perlu kita diskusi baru tapakai papan tulis, karena malam nyoe tetap na talok keu ilmu tasawuf, tapi tapeunazam. Lôn kalon nazam nyang tanyoe peugét tauhid sifat 20 di Jumat yang lalu, insya Allah ada faedahnya. Enteuk tanyoe tetap hana tapeugét kopiannya, tetapi lagée ulôn tuan janji, insya Allah meuhana halangan, enteuk lam buleuen puasa kamoe peugét buku sekaligus khatam Al-Quran, Yasin, Fadilat, Raja Salawat dan wirid suboh dan sebagainya. Enteuk tapeusapat idin nazam-nazam. Terima kasih kaum mak, siat nyoe na nyang jok nazam. Lagée ulôn tuan lakée uroe nyan, umi-umi nyang na nazam neukeubah lé kakek-kakek nenek geutanyoe ata uroe awai neujok. Enteuk kamoe kalon nyang peureulée teubalek, teubalek, nyang hana peureulée balek hana, nyang jeuet teupasoe lam buku teupasoe, nyang hana jeuet meunurot peundapat kamoe hana teupasoe. Jok ilée. Ha, jadi keu malam nyoe langsung geutanyoe kalon lhée keu nyoe, enteuk tapeusaboh-saboh umi dan ayah nyang kurang mengerti, jeuet tadiskusi bak ileumé ulôn tuan dan na rekan ulôn tuan. Malam nyoe lôn yue dong empat alumni MUDI. Nyang karab empat doktor, Pak Farhan tika, iwa teuk doktor yah nasi. Lôn yue jak, kana yue jak lom Pak Farhan, lôn yue jak ureuëng nyoe mandum. Pak Wan lôn yue jak, Pak lôn yue jak, Anasi Basmuni tika sabe-sabe lôn yue jak. Karena Om Farhan nam sangkot bacut barosa ngon masalah jalan. Lôn tuan geupeuturi ngon tangan kanan menteri keluarga beliau. Lôn yue jak ilée, lôn yue jak pakon, meuhana lheueh jalan, don han jeuet éh DPR. Buat éh meujalan, lôn peugah. Maka lôn yue ikot beuet, ikot beuet ilée. Memang. Nah, jadi hana masalah. Jadi nyoe na peugah sapeue, yue piléh, hana, lheueh jalan ilée. Geutanyoe 30 thon ka taudeb lam abée. Nya kan? Nya. Deuh tateumiki. GAM lagi aspal, baru lôn peugah, ha, bantu om karena urusan nyan. Nyang hana urusan ke mana? Hana jadi peugah jalan, hana bantu. Ka beureh. Ya kan? Jadi, hana itu, hana kampanye ataupun. Itu biasa. Udeb pengajian insya Allah 18 thon. Mandum jeuet keu ngon. Dan lôn lakée malam Jumat terakhir meudoa tanyoe rekan-rekan nyang calon legislatif neujak. Pak Wan pakat rekan-rekan tanyoe Bang Aceh. Rencana suboh tanggal 17 kita salat berjamaah. Dan meudoa Yasin Fadilat, poh 7 tawoe baru tajak keu TPS. Insya Allah, tameulakée beugét bak Allah. Beugét, nyoe 5 thon ukeue kehidupan siapa yang mengelola kita nanti. Ha, nyang keujeuet payah ngon doa, geubimbing tanyoe lé Allah ke mana yang terbaik. Ka, insya Allah. Ka, nyoe taikot nyoe jih lé. Silakan. Jom, ya. Manusia tak sempurna geuciptakan, leupah suci dudoe keujireuet lam lubang. Óh tatiléng ngon lisé deurajat manyang, tapi dudoe tapeukuto luwa dalam. Hasan, 15 boh tameuteu'ong dalam nadhom. Bak phon hasut, iri hati deungon rakan, hanjeuet leubeh 'oh tangieng gob nikmat manyang. Dua hiqdu peutimang deundam lam badan, tamah beunci 'oh tangieng gob keuleubihan. Mulai sinan phon krot keuneng lam pandangan, 'oh gob leubeh geutanyoe ka diék pitam. Lé su'udzon brok tasangka peukiraan, taanggab gob dalam hati macam-macam. Keupeue kibeuroe leupah sombong peunampilan, peuremeh gob dan han patéh keubeunaran. Limong ujub meurasa droe keuleubihan, hana teuingat mandum nikmat nibak Tuhan. Keunam ria pamer hamba bak amalan, hana ikhlas lam hati keu sidroe Tuhan. Tujoh sum'ah geumita gah keumasyhuran, beudituh soe sideh sinoe gob turinan. Nyang geupeubuet kon geumita ridha Tuhan, geupeudeungoe bak seusama rakan-rakan. Lapan bakhil nyang geukheun kriet peumberian, deungon hareuta hana neumita ridha Tuhan. Fakir miskin, aneuk yatim han geusayang, ureueng putôh han peupajoh geubri pitan. Nyoe bak maksiet geupeuteubiet tan catatan, gobnyan dikeue urotan phon peumberian. Bacut tan weueh bak keuneuk lheueh lam pikeran, bak agama 500 peumbukuan. Keu hubbul mal keu sikureueng beutapaham, hareuta beunda that geucinta uroe malam. Jakeuet geuteun han geubulong nyang hak Tuhan, ya geuh kureueng takot jikheun kon hartawan. 10 tafakhur geubangga droe cukôp manyang, bangga pangkat, bangga hareuta keukayaan. 11 ghadab teuka beungéh leupah macam, meunoe salah nyang jih han paih nibak gobnyan. 12 ghibah tukang upat uroe malam, meunyoe keu gob hana beutôi lam pikeran. 13 namimah tukang hasut beurangkajan, kheun meulikot han teumakot nibak Tuhan. 14 kizbu geukheun dusta peurkataan, dimeusulet lagée bijéh lungkiek bantai. Nyang teurakhir keu-15 beutapaham, nan khianat haba mangat bukon wayang. Óh geupeugah seuolah dum keujujuran, ban geupeubuet hanjeuet kubur seukalian. Meunan tanda si munafék wahé rakan, ubah janji hanjeuet tamat peurkataan. Nyan peunyakét dalam hati tanyoe rakan, beutapeugét tapeuputéh bék tasimpan. Meunyoe mantong peunyakét nyan tanyoe simpan, bandum hanco teupuruh bina amalan. Kah. Ya, kah. Pelajaran pertama nyang pat di papan tulis. Kan deuh bak kaum mak? Bak ureueng inong deuh? Han. Uma. Insya Allah tanggal 19 teutap lah dua lagèe bak beuet. Meunan tidak. Jadi, kaum mak berhak juga bah tong papan tulis. Lagèe bak pengajian ulôn tuan palai. Dek panitia geuleueng nyan. Tanyoe ureueng agam dek tiblah, ureueng inong tiblah. Ukeue nyoe bèk lé nanti watèe. Kan? Ha, kiban cara teuma nyak dek? Neutamong keunoe ukeue arah ureueng agam nyang ilikot. Ya. Ini pelajaran pertama bak phon hasud. Artinya, iri hati dengan rakan hanjeuet leubeh 'oh tangieng gob nikmat manyang. Baik kita berencana nikmat tersebut hilang, Allah beri keu geutanyoe, atau rencana bak gob mantong beuhilang. Ho nyang ijak, ijak, bak geutanyoe hana ka keu hana. Itu hasud. Penyakit, penyakit. Kiban resiko daripada nyang tapeutimang penyakit nyan, bina kebaikan. Nyoe sabe masalah. Peugah bèk, han patéh. Tapi peugah bèk, kita SMA bèk pakéh. Ada SMA kan? Bèk pakéh li. Saya dua Jumat kalau peugah bèk pakéh. Nyoe tu lam puasa tengok, nanti dah pakéh. Meunyo hana paih, nyoe pat na ureueng wadu, sampaikan, ya. Jadi sampaikan bahwa Jumat depan na seudeukah dari wadu. Sampaikan Pak Amir, Pak Amir na jak. Hana, pakat jak ukeue, Pak Amir luwa Jakarta, bawa satu set. Ayo lengkap. Nyang teungoh DPR nyang pat na Zubir Hati, tolong, Walid Cut lé na geujak keu ureueng ban. Nah. Nyang teungoh-teungoh. Nah, pat. Nah. Ka jeuet lah woe keudeh enteuk pat nyang na lukit-lukit DPR inan teumé ju keunoe bacut keu masyarakat. Ya. Masalah peraturan tapeugah likot. Ya, beuna ko? Ya. Hana ka sama kamoe gohlom. Ka. Ayo rinang, kadang na dari Idi, ci jok miet likot. Hana udép? Jok, jok ada hana udép. Gimana betul? Dia kata, dah bimbing, kata dah berak. Nyoe mic SMA bèk pakéh. Hai. Satu. Nah, jok nyang item, jok. Cik Tar, Alue Bungkôh, Alue Bungkôh apa tu? Oh, maju Tar. Kenapa ya? Nanti terkirim. Ka, Cik Tar rayeuk su, kadang meuhana, oh, nyang kampung mabon. Kampung ka jeuet peugleh. Gob manyang, bah peumanyang di Allah. Pelajaran kali nyang ka lheueh, Allah Taala geupeuteuntèe makhluk nyoe mandum deungon sifat iradah. Geupeuteuntèe agam, geupeuteuntèe hebat, hayeue dan sebagainya, mandum iradah. Tanyoe juga hana sabe ngon gob, keuteuntuan droe Allah. Ya, maka hanjeuet iri tak boleh. Meunyoe nyoe kampung, ka jeuet lagèe na geujok Tuhan, beurusaha keudroe watèe, kon nikmat bak gob reuncana, gob peujak ju nikmat bak gob. Nyoe talakèe bak po nyang tukang bi nikmat bak ureueng nyan, ilôn neubi laén ya Allah. Neubi bak tajih, neubi keu lôn, bèk. Bèk. Gah, kadang na nyang peureulèe teumanyong? Ya. Sidroe hana peue, duek keunoe. Walaupun droeneuh pirak timu, duek keunoe. Beudôh, beudôh, yuk, beudôh. Beudôh, nyak rayeuk su bacut. Keunoe sapang paya bakong. Rak Walid, rak Walid. terus, terus. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuan lakée meu'ah mandum. Kiranya hana cocok, lôn lakée meu'ah. Langsung mantong Abon keu jula. Abon peugah bunoe, nyang peunyakét nyan 15 macam bak geutanyoe. Nyoe tanyoe pih taakui ngon hana taakui pasti na. Balong keunong leubeh. Seandainya Abon peugah bunoe, meunyoe na bak nyan mantong bak geutanyoe, ubena amaliah geutanyoe hanco. Meunan. Mungken kadang nyoe barô malam nyoe tateupeue. Dan amaliah nyan teumasok seumbahyang atau seudeukah-seudeukah nyang laén. Meunyoe memang peukheun teuseumbahyang han jeuet keu buet, paki cit Abon. Ék peumeu'ah lé Allah, sabab barô malam nyoe tateupeue. Na 40 thon teupo ka nyang hana tateupeue. Terima kasih. Ya, yang lain? Oh, silakan. Nak mengganggu putih, ada yang putih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abon nyang kamoe mulia dan jamaah nyang kamoe mulia. Sabab bunoe na lôn deungoe bacut bak iri dengki, Abon. Geutanyoe dengki keu gob, i gob kaya jih na tanoh, na tanoh blang. Apabila tapeuseuk ateueng blang deungon ceue lampôh, óh watée taceumangkôi tatipék tatôb ateueng gob, binéh ateueng gob, peue kheueh nyan tanoh nyan nyang ka tacok, Abon? Na geuseksa geutanyoe óh watée tawoe u alam baka, seuhingga di dalam kubu watée troh u akhirat, ngon gara-gara tacok tanoh nyan? Saboh teuk Abon, ngat sigoe aju. Lôn sidroe geusyik di dalam gampông, Geusyik Tunong Krueng, Keucamatan Paya Bakong. Apabila na Abon di dalam gampông geutanyoe, na lahé aneuëk di luwa nikah, seudangkan di gobnyan hana geumeunikah, éh na tanggong jaweueb geutanyoe Abon, ho talapor supaya bék geuseksa lé Allah Subhanahu wa Taala watée uroe akhirat? Éh na sagai Abon, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Lôn tuan pernah sampaikan cerita Nabiullah Isa bak pengajian padum boh kecamatan, pikir ka lheueh sampaikan, meunyoe Matang Kuli cit buleuen nyang ka lheueh, inoe sang ka lheueh cit. Nyoe, hana deh. Jih, jih. War jih na deh. Ha, udeb, udeb ni jih. Kan meunyoe hana udeb, payah peuteuk keu lom. Peuteuk, peuteuk keu lom ya. Hana pat duek peue. Hana udeb keunan awak. Udeb. Kang kumoh deuh kadang deuh. Dawa keunoe na deuh, bak uroe nyoe deuh. Loudspeaker jih deuh. Hana. Ijak lewat. Jadi kan, inoe meukeundala, tapeurayeuk that. Oh. Oh, oh. Oh, ya, na pakai ni. Ni apa ya? Saya yang paling Oh, Ku Bahtiar, tapeuseuk keu lom jeuet. Beuet, beuet lah. Beutôi, beutôi. Meuhan peuduek bak teungoh jeuet. Ah, nyan, kiban. Na deuh, hana cit? Tangoe nyan na deuh? Deuh. Kami hana ka deuh. Ka. Ka. Ba siuroe Nabiullah Isa alaihissalam geulewat saboh peukuburan, geukalon sidroe nenek-nenek teungoh neuklik bak kubu, geuingat that neukalon aneuk nyang meuninggai masa muda. Troh Nabiullah Isa neupeugah, "Nek, peue taneuklik?" "Lôn kalon si nyak lôn umu 17 thon meuninggai, nyoe ka padum thon lôn po hana, lôn hot beumeuleumpok, jeuet lôn tanyong kiban keuadaan idéh." Nyoe jawaban masalah peuiseuk ateueng. Ya, bèk dalam kitab, dalam sejarah lé bacut. Ka jeuet, Nek, nyoe lôn meudoa, si nyak droen akan udeb keumbali, tapi hana jeuet treb. Lôn tuan na lôn jak, tapi bèk klik lé, dah hana peureulèe klik, meuleumpok jinoe. Ka jeuet. Meulakèe Nabiullah Isa teuhah kubu ék watèe. Rupanya ka putéh mandum, janggot ka putéh, minsèe ka putéh, putéh mandum. Ka jeuet keu ureueng tuha. Kheun, "Mak, nyoe ka aneuk lôn." Hai tapi, meunoe neupeugah inoe neukubu jih. Nya, kheun lah mayat nyoe, "Mak, lôn aneuk droeneuh." Oh, mak, hai neuk, baroe jih umu 17 thon gata meuninggai. Nyoe pakon gata ka putéh dumpeue? Mak, siat nyoe watèe troh malaikat geujak pugoe ulôn untuk beudôh, lôn pike keu kiamat. Kamoe nyang na i dalam, meunyoe pike keu kiamat, ka abéh lam minét jeuet keu tuha. Jadi inoe susah kamoe. Walaupun tanyoe hai tem susah di inoe. Susah that. Neuk, lôn luwa tanyong bak gata sipeue sagai. Ha, maka weueh that hana meulumpoe sapeue. Kiban keuadaan gata ilèe? Hai mak, lôn ka ureueng mè-mè peunyampôh jameun. Peubloe-peubloe peunyampôh. Nya, bak siuroe lôn wiek peunyampôh lôn culek igoe. Hasil culek igoe lôn tiek kan bak tong sampah. Geuteumanyong ploh thon. Soe po peunyampôh? Ata droe. Tapi karena tiek bak jalan, tiek nyang bisa meuganggu gob, geuteumanyong meuploh thon. Meunyoe tapeuiseuk ateueng, ha, hana payah tanyong. Hana payah. Ngon sikrek puréh ka sép jawaban. Cok ata gob, cok seulop gob, tacu honda gob. Lé Pak Geuchik, mai kamoe Geuchik, paki keuinong pajoh ata gob. Nyan keuh. Hana payah tanyong. Hana payah tanyong. Hana payah tanyong. Bèk tanyong pih. Tapi kan, teupeu kan? Artinya, meunyoe puréh sikrek, kon sikrek panyang, beuôk ngon culek igoe bermasalah. Yang punya kita sendiri, tapi penempatannya kon bak tempat dipermasalahkan, apalagi SPJ nyang tayue peugöt bak gob. Nyoe ata ka biasa, tapi keudroe-droe, tapi beungèh, tajak beuet. Hana paki tanyoe, ka tadeungoe dakwah, ya kan? Tajak beuet. Hai tiga, bacut-bacut pelan-pelan takurangi. Lôn tuan na sikula saboh, sikula i miyueb TK, beuhabéh ubit lôn peugah, miyueb peugah SD teupèh bak meunan. Lôn peugah SMP teupèh ibu lôn teuh. Lôn peugah SMA teupèh Pak Saiful. Di miyueb TK hana nan. Lôn tuan keupala. Lôn jak bareng inan laju, i Batang Kuli, hai. Nyoe ka peugöt laju, seulop, bloe ié, bloe nyoe. Padum? 15 juta. Jituléh laju jih, di atah hana tapakai. Bloe susu, bloe kacang ijo. Meutomi eu dan miet kacang ijo. Sama dengan 15 juta. Sisa nihil. Nyan na payah peugah, ben peugah. Nyoe kan peugah. Nyoe dah. Nyan cukup bahaya. Nyan kan. Jadi peugah lé ureueng, Teungku hanjeuet politik. Ilôn lawét nyoe lôn duek di Lhok malam barosa dua malam, lôn hôi calon DPR sidroe inoe lam kawan nyoe. Lôn pakat duek. Hai. Nyoe thon ukeue jih lôn ék bupati. Man, pane ureueng? Apa ureueng tu? Apa ureueng tu? Ureueng cok lôn nyan. Mang hanjeuet Abon. Pakon? Putra hinan na imaguan itaguan tikoh. Sehingga hanjeuet toe kamoe teungku. Tapi taguan tikoh sabe-sabe ju peugah. Peugah pakaian. Nyoe ka peugah, oh, bèk salah tu. Oh. Jadi, meunyoe na itaguan tikoh, kamoe hanjeuet toe keunan, jeuet pajoh tikoh sabe-sabe. Kamoe-kamoe jidang tikoh. Bèk lah, teungku tamong dalam. Nyak bèk tacur. Adak hana laén tacur peumanok. Tan meunyoe lôn peugah bak droeneuh, teutuju cit, tapi bèk ilèe tapeugah. Nyoe na keurisuan. Itu kalau peugah bak ureueng nyoe keu calon bupati. Nah, tahu peue? Keuneuk lôn peusan lawét nyoe, bupati lôn yue hadir, bupati lôn yue hadir keunoe. Nyoe masyarakat beliau hadir. Ka, taulang bahasa. Ka Teungku Geuchik, nyoe Teungku Geuchik nyoe mantan itu alumni ulôn tuan. Beutôi? Beutôi. Ya, meunan. Jadi, paki tapeuiseuk ateueng saboh ré peunula ijak dari barat u timu, meutamah padé tanyoe lhèe boh eumpang. Hana payah jaweueb. Kaseb terjawab dengan sejarah Nabi Isa nyang ka lheueh geulukis dalam kitab. Meunyoe ngon bacut geunuléh igoe yang punya sendiri, tapi menempatkan bukan pada tempatnya jadi masalah besar, apalagi yang kita ambil bukan punya sendiri. Man paki, ata paki nyoe keuh ramé-ramé payah pakat nyak bèk lé paki. Soe pakat? Nyang na tanda tangan pakat. Hanjeuet lé paki. Hanjeuet lé. Nah, ka kan? Apa artinya? Kalau bisa, kalau bisa, lakèe meu'ah. Lôn tuan kepala desa. Lôn tuan. Ka. Nyoe bèk beungèh eunteuk keuchik-keuchik, hana ék lé glah nyoe Jumat ukeue. Jinoe hai ék lé glah, ya, payah kok ék glah, glah Quran. Na geupeugah jamaah tanyoe uroe nyan, nyoe meunyo taék bak Abon, meupèng gob aja tacok lé. Oh, tidak ék, lôn ék bak Teungku Fajar. Teungku Fajar na peugah sapeue, geuyue kheun lagèe Fatihah kali. Oh, ayo, Pak. Ah. Pun, pun pinah ya. Ya, kalau ngomong, bèk jauh thai lah. Nyoe mungkin bacut untuk tapeuubeuet pintoe keusalahan. Kalau sepakat. Han sepakat hana peue. Tapi tanyoe luar biasa nikmat Allah geupeujok lam beuet. Nyoe beudeuh nikmat luar biasa geupeujok lam beuet. Artinya, meunyoe geupeujuk lam beuet, kana jatah sampai ke syurga. "Man salaka tariqan yaltamisu fil ilm." Siapa saja yang menempuh satu jalan yang bak ujong itu mé ileumèe. Tabeudôh i Lhoksukon, di Idi tajak keunoe, i Lhokmacai, Batang Pandua, trôh keunoe. Sahhalallahu lah tariqa ilal jannah. Janji Rasulullah, Allah akan memudahkan untuknya jalan sampai ke syurga. Nikmat nyoe. Nikmat nyoe. Maka nyoe beuet beungèh-beungèh. Nyang ka hinoe, hinoe aju 4 buleuen. Teuk lheueh puasa baru taék glah laén, ureueng jih geuék keunoe. Nyang meunan. Nyang Quran teuk, geuék keunoe. Tanyoe jak beuet Quran. Insya Allah. Ka. Nyoe contoh, lôn tuan geuchik, malayoe. Ya, geuchik lam dayah Buni. Teupok teumijik, han geubi, kan ada geuchik. Ka, jatah peugöt jalan lôn tuan 490 juta. Nyoe abéh hak bak ulôn tuan ijok. Lheueh tarek péng macam-macam lôn peugöt laju, rupanya abéh 390. Ka lheueh nyoe, ka lheueh dong ho. Rot uneuen jalan ka lheueh, rot wie jalan ka lheueh. Ka, lôn tuan geuchik. Ka kan? Ka, dah payah peunang. Paling dah payah peunang surah. Ka padum leubeh lôn tuan 100. Lôn tuan peugah masyarakat, "Hai masyarakat, Ulôn tuan na dana operasional. Tapi ka lôn tuan peubuet dan lôn jaga macam-macam, macam-macam, na leubeh péng 100. Eh, jeuet lôn cok ilôn 20 persen. Oh, jeuet Pak Geuchik ka hék neuh, 20 ka beureh. Pinah. Ma 80 teuk ho tamé, hai 80 teuk taweuek sidibèe sapo. Meuseue, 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 meuseue. Atau tapeugah laén, sang nyan ka ubeuet salah. Ka ubeuet, han ubeuet. Nyang keuh soe-soe geuchik nyang lagèe lôn geuchik. Malée-malée meunan. Tapi kan payah bacut nyan. Bahkan regulasi hana. Geutanyoe biasa hana regulasi. Untuk peugah bak ureueng hana regulasi. Meunyoe cok keudroe, nah, nyan nyang bahaya. Meunyoe cok keudroe na regulasi. Nyoe nyang payah geuteupiké di DPR nyang jinoe dan di DPR nyang ka ukeue. Bèk tabuka peuluang para geuchik umat Islam memakan yang tak punya, apa di akhirat nanti akan dipertanggungjawab. Kita biarkan. Hana sayang teuh keu syedara-syedara geutanyoe teuh. Hana sayang teuh. Nyan bak ulôn tuan. Ka. Nyang keudua, peue nyang meunoe? Apabila na ureueng, na, na ureueng lam gampông meuseue hinoe tapeugah di teumpat meuseujid, bèk keudeh. Dan nyoe nyang teuma di Pak Geuchik, Tunong Krueng, nyoe kon ata hideh sa. Ha, bèk teupèh-teupèh tanyoe jamaah. Ka, dikeuni na lahé si nyak nyang di luar nikah. Man putra teuma bak soe talapor keupeue? Oh, tanggong jaweueb Pak Geuchik bahwa lam gampông droen ka lheueh na salah sidroe, sang bèk neupeupanyang lé peugah. Ya, bèk neupeupanyang lé, pakon? Ata nyan tika lahé. Ata nyan ka lahé, keupeue tatamah lom? Ha, tika lam tanoh lé. Oh, mak. Ka payah pinah nyoe lom. Jalan cara. Ho, ho, ni pinah, pinah, pinah. Kiban tapeugah, nyoe teumpat lagèe nyoe, si lagèe nyoe ilèe. Tasaba-saba, insya Allah, lheueh puasa nanti tapeubeubaih teumpat nyang paih, insya Allah. Dan inoe masyarakat ngon Pak Geuchik pun nyoe ka pakat, kadang sampai jok trok keudeh. Hana peue. Ha, mangat. Mangat gampông droe mangat. Ha. Nyan, 12. 12 sigohlom. 12 ribah tukang upat uroe malam, meunyoe keu gob hana beutôi. Droen tamong WA saboh. Enteuk. Peubrok dua calon presiden. Droen neukirém lom ho laén. Nyan keuh? Nyan tanyoe. Nah, ada lemui 12. Ka seb, droen. Droen nyang bèk neubaca lé, li. Lôn pui hana itamong, nantong macam tamong. Hantom kirém keu droen. Mangat that grup tanyoe 15 boh. Grup suboh, Aceh Timu dua, Inong Agam, Medan dua, Matang Kuli dua-dua mandum. Ureueng inong laén, ureueng agam laén, mandum-mandum. Kan bak lôn mandum, kamoe admin, tamleh jeuet kirém mandum. Hana. Bai tamong bak lôn nyoe Jokowi hampah. Hai, hampah, hampah, nyoe pulsa tu. Ibrahim Rode nyoe Prabowo hana pah. Tapi ada hana pah, ureueng nyan dua keuneuk ék nyang atu tanyoe. Idroe neuistikharah, neupakai iseumayang, istafti qalbak, tanya pada hatimu, jawaban akhirat harus tajawab, coblos. Golput tak boleh. Habéh. Ka, itamong bak droe sidroe, peubrok si A, neupiléh lom, oh, neukirém. Padum boh? 1000. Cukôp raya masalah ukeue. Peue raya masalah. Nyang pertama, nyang lakèe bak dua calon presiden. Toh nyang neujih, lakèe meu'ah. Nyang keudua, dia peugah bak ureueng nyang kon 1000 droe. Hai, ata lôn peugah ureueng nyang kon. Wah, tarong lom nyoe, wah. Oh, na preh lé. Preh lé, preh lé, preh lé. Ka, kamoe kan, nyan putra lahé aneuk hana yah. Hana bansa keu ayah, tapi na mak. Cit, keukaséh. Seungab abéh. Geusyik hanya. Mampu na teuma? Manoe na peugah-peugah bunoe hana gak. Droeneuh na nyang hana neubeudôh suboh. Meunyo ipeugah lé gob keudroe na beungèh. Peue cit teuma? Keulebihan tanyoe ureueng nyang beuet nyan keuh. Apa yang sudah terjadi, ka abéh tapageue barokon han ék, puwoe bak ujong. Alah, kadang nyan aturan Allah. Toh lé apoh, na apoh aneuk miet, na salah. Jadi, seorang ibu yang mengandung anak tersebut, ya, membesarkanlah. Geubri susu lagèe biasa geujaga, mai jih singoh, wali jih wakét. Ayah, aneuk sapeue? Kadang pih meunyo lagak jih meukawen. Peugah keumai, beurani peugah. Beurani peugah mai droen. Teukeudi droeneuh peugah meuubah dan gobnyan ék basa jeuet. Jeuet taupat masyarakat nyang geupeugah, geusyik nyang peugah keu masyarakat. Hai, nyoe kajak lé. Nyan lagèe droe keupeubeuet ceumeucue ata gob meunoe, nyan han jeuet lé. Na ka deungoe? Na, nyan jeuet. Geutanyoe peugah nyang biasa nyang han beurubah gara-gara tapeugah, hana geubi peugah. Han geubi peugah. Rhot lam ata 12. 12 ribah peutak tukang upat uroe malam. Nyoe neuwoe inoe ka nam pue peugah. Aneh, na cupo jih keuyak beuet, keudroe. Peugah beulikot, peugah meukeue sama. Sama. Dan nyang tapeugah nyan ata nyang beungèh gob. Walau na bak gob. Na ata nyan, dan tapeugah ikeue lom. Hana meucé meulikot. Teutap upat. Nyan peunyakét. Teuma nyan Pak Geuchik, geutanyoe ureueng nyang dituakan lam masyarakat, umu jih leubeh ureueng laén, tanyoe pada hakikatnya geupiléh lé Allah Taala, engkau jadi peumimpin. Ingat, beuteusampaikan lawét nyoe bak suboh jamaah geutanyoe. Ha, mungkin baroe beungoh sampaikan, oh, pengajian malam 27 Rajab di Paya Bakong. Peue? Bahwa uroe akhirat bina peumimpin geupeudong saboh saf, saf keuchik, saf tuha peuet, saf camat dan sebagainya. Peue geutanyong, "Alam umakkinkum min biladi?" Hana lôn jok bak gata baroe jih nanggroe lôn? Nah. "Wa uti' lakum ibadi," lôn peutaat bak gata hamba lôn. Tapeugah pengumuman malam nyoe rapat di meunasah, ijak. Tapeugah pengumuman di gata hari besok gotong royong, ijak. La li jam'il amwal. Ingat, nyan beuna peunutôp, tidak untuk membuat kita kaya, mengumpulkan harta sebanyak-banyaknya. Termasuk dalam salah satu dosa besar dalam kitab Al-Kabair, yaitu pemimpin zalim nyang hana geupeugöt hak lagèe semestinya keu masyarakat. Ingat nyan, nyan dosa besar. Baca, Bang. Nyan kamoe meusti tuha peuet di gampông atau DPR. Ka geuteupeue meusti peumimpin gobnyan jahil. Nyan jeuet geupeugah cit. Bukan geupeupiléh. Keu peukara nyoe, ka lheueh tapiléh. Atra ka lheueh tapiléh. Maaf, lôn ulang kali karena geutanyong. Kita tidak bicara politik di sini. Malam nyoe lôn ngon droeneuh pengajian di luwa karab 17 thon. Hana meusaboh thon pun nyang taarahkan masyarakat. Hana. Hantom. Nyoe pertanyaan. Seandai di geutanyoe, soe tapiléh syedara, piléh pemimpin hana meusangkot ngon saudara. Bukan pilih saudara. Saudara di rumah. Pilih tukang mengelola Aceh Utara. Di saat nyang tapiléh nyan ureueng hana tuoh kelola Aceh Utara, kita turut dosa bila ka tateupeue ureueng nyan han ék kelola. Lagèe piléh suami. Keu tapeugah malam nyan. Lagèe piléh suami, watèe trok kamoe ureueng agam jak bak droeneuh. Ka di ureueng inong geucok aju. Teukalon na moto saboh cot, kadang moto rental. Pilihlah. Apa pesan Rasulullah? Kita lihat istri li jamaliha, yang lagak, yang cantik bacut, maliha, yang na harta bacut, yang na keturunan bacut. Tapi ata nyan ata gadoh-gadoh, Rasulullah berkata, "Satu kamu pegang, Fazfar bizatiddin. Agama kamu kemukakan, depankan di depan. Ikeue agama ikeue. Maka meunyoe peugah lé gurée-gurée, nyoe neupiléh nyang meuagama, peue jaweueb, "Alah, Teungku, pih geutanyoe urusan politik gob." Politik nyan satu wadah. Bila neutagun di geutanyoe ata basi, iteubiet basi nyang tapajoh mandum. Leubeh nyoe peue pakat tagun, geutagun nyang ata yo-yo ureuëng. Teungku, droe bèk tok keunan. Lôn dipeugah di salah satu ureuëng carông daerah nyoe, "Abon, droe meunan ék DPR bèk, bupati, bupati pih bèk." Tapi ureuëng lawét nyoe troh bak jalan nyang peugah bak lôn. Nyang lôn yue krok lôn, bupati gob, soe gob, lôn ék lôn atau bupati? Geutanyoe ipak ék bak Wali Cut. Geutanyoe bak ureuëng nyoe. Nyoe pat nyang DPR ureuëng nyoe dua. Tapi jalan simpang lôn krok. Jalan Ubaye lôn krok. Dan ureuëng nyoe telepon gohlom geutem, geutem beuet telepon lé kepala dinas PU. Mi Abon telepon, insya Allah teungoh-teungoh geubeuet. Lôn peugah bak nyan. Hai, nyoe meunyoe lôn bupati, roh geuboh dinas. Kepala dinas. Ka geujak krok. Man soe gét jinoe, uroe nyan, pat dikeue. Teungku Habibi pat, watée meusakét that ié di Perak Timu. Tokoh Perak Timu jak bak ulôn tuan. Abon, hana ié. Maka peue na peugah bak lôn hana ié. Teupeue bak lôn peugah hana ié. Bupati gob, teupeue gob. Hom, kamoe meukira bupati droe. Ka keuh, neupeugah doa 3 minggu, lôn hôi Pak Wabup, Pak Wabup, peugah nombor. Hinon jaweueb. Hanjeuet singoh. Geudong ju geupeugah aju. Ka jeuet Abon singoh. Tapeugah sampai jinoe ié mantong. Insya Allah. Mangat meunan. Gob bupati jak ureuëng bak lôn. Mangat lôn lah bupati ju. Nyang meunan, oh. Ya. Ya, ka saboh. Ka saboh. Ka saboh ilée. Jadi, droe Pak Geuchik dan Pak Geuchik laén, meunyoe na buet nyang malée gob lam desa, tôb. Wa man satara musliman. Wahai Nabi, soe nyang tôb aéb sidroe ureuëng Islam fid dunya, satarallahu aibahu fil akhirah. Aéb geutanyoe akan geutôb di padang mahsyar singoh, han geupeugah peuman. Meunyoe peugah peuman si malée di kheulayeuk ramé, meumalam nyoe di inoe mantong peugah peuman di gob aéb tanyoe, hana tuwoe cit. Nyak geutôb, Pak Geuchik tôb, nyan na geutôb, bèk karu, bèk peugah, Pak Geuchik, tijih. Nyoe bèk peugah lé. Tapi Abon, meunyoe di gampông, meunyoe han teutem jak geutanyoe bak kantor polisi jak lapor, beungèh geutabrak. Neutreun keuchik. Nah, inoe tuha peue kan? Tuha peue ada lé kai peutreun kan? Nyang meusalah sabab kamoe ureueng tuha. Kaji. Kamoe ureueng tuha meusalah. Hai teuka muka. Nyan, nyang beutôi. Ka. Deungoe lé. Nyan. Nyoe jahé ureueng Pirak Timu. Pakon lôn peudong meunoe Pak Kapten. Nah, Pak Kapten. Nyan nyang pertama rekan ulôn tuan. Nyang kedua, aneuk beliau dua droe bak ulôn tuan. Na sidroe ka 4 thon, na sidroe barô thon tamong. Ka, jahé ureueng Pirak Timu nyang pertama tanggong jaweueb ulama. Ka saboh. Nyang kedua tanggong jaweueb umara. Pak umara, geuchik, tuha peuet ipa peureulèe. Na tuha peuet, tuha peuet, tuha lapan, duson, kadus. Peue lom, ka keupeue nyang na-na nyang na pajoh gaji walau 200. Padum gaji, oh, tuha peuet, biar di 250, tapi Aceh Timu 500. Hana cara bui ék lé. Hana. Nya, 250. Tapi di Aceh Timu, 500. Ulôn tuan, na lôn teubuet jadi, ulôn tanyong bak tuha peuet. Padum? Kamoe 500. Nya. Aceh Utara le that geuchik, Pak Ayo. Ya. Nyang meunan. Jadi, tugas Ku Zubir Hati bak ujong-ujong nyoe droen padum buleuen teuk ngon Ku Habibi, buatlah orang ini. Walau bukan 500 lagèe Aceh Timu, iék lah meulhèe reutôh. Meunan that. Jadi, ata-ata péng kunjong keunoe kunjong keudeh peubuet bacut. Beutôi. Beutôi ya, jangan gampang. Ah, ka kan? Jadi, dipeugah droe, "Pak Geuchik, nyoe jak bak polisi." Keupeue? Jak seumalée gob bak polisi. Bék. Siuroe nyoe taseumalée gob, in tuhin Tuhan. Gata tapeuhina gob uroe nyoe 5 minét, ingat, taingat, tatuléh nyan. Allah akan membalas, akan geupeuhina gata. Nyan in tuhin Tuhan, huköm karma teutap. In tudin tudan. Gata peuutang gob, ipeuutang tanyoe. Ingat, teungoh. Bai deungoe nyoe sijih nyoe. Ah, peugah lé. Kaseb méh droe. Kaseb méh droe. Pak Geuchik, nyoe meuhan tem bantu jak u kantô polisi, droe-droe treun. Treun. Daripada neulôb lam apui singoh hana soe bri. Ka dua. Droeneuh? Kamoe peumimpin paki. Ha. Ka. Umara wajéb. Ulama wajéb. Ka. Jinoe nyang beukeureuja preh, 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 preh ulama. Muhammad panyöt culok rata gampông, na 20 ureuëng jak. Nyoe hana beukeureuja. Maka, lôn mohon kepada DPR yang lagi bekerja dan kepada calon bila jadi geubri di Allah, nyoe ureuëng droen na tanggong jaweueb agama. Dan harus niat jinoe kon neuék untuk agama, nyak na pahala. Pemilih droen juga nyak na pahala, dipiléh ureuëng nyang niet keu agama. Nyan hana pahala. Dan droe keudeh neupeupah agama. Soe neupeupah? Bék neuduek mantong ideh, treun u lapangan jak eu, pat nyang jahé ureuëng, tatanggong sama-sama singoh DPR, umara, dan ulama. Ulama nyang teungoh beukeureuja jinoe, bila hana geusokong lé nyoe, reutak bupati dan dimiyueb camat dan sebagainya, hana sapeue pih nyoe ka lagée nyoe. Padum masyarakat Matang Kuli 19.000. Padum masyarakat Paya Bakong nyang memilih 9.000. Nyang ka tamong keunoe 3.000 droe Matang Kuli ngon Paya Bakong. Selebihnya Lhoksukon, Pirak Timu, Idi dan sebagainya. Ka 10.000 ngon 13, 22.000. Takoh 3.000. Mantong masyarakat jinoe di luwa nyang hana sajan geutanyoe 19.000 teuk. Soe tanggong? Umara tanggong. Bila 19.000 nyoe hana geutem jak beuet udeb lam jahil. Tanggong dua droe, ulama dan umara. Nyan keuh droeneuh. Droen tuha peuet juga tanggong. Walau gaji droen niet. Kai peupiôh kapah. Apa tu? Apa 10? Oh. Nyoe baki na Abon nyang kamoe mulia, pertanyaan Jumat barosa bék tuwoe jaweueb. Nyoe payah tanyong bak awai pertemuan. Meuhana kai koh lé nyoe. Pertanyaan, ya, na sidroe hamba pernah geucok istri gob, bahkan lakoe jih geubunoh. Kiban cara geutaubat apabila gobnyan ka insaf? Peu kheueh doa ureuëng nyan geuteurimong? Kalau berapa dia? Akan toh miseue geukirém keu ureuëng syik dah geuh dan soe rayeuk dosa zina deungon dosa pembunuh. Ya, poh 9 lewat. Kai neuk meusubel. Insya Allah, peunanya nyoe teuk meunyoe keu gob geuteumanyong, tajaweueb cit. Nah, tapi meunyoe keu gob, pah bék. Bék teupeh-teupeh. Tanyoe hinoe taajukan pertanyaan nyang bék keunong. Nyoe saboh deh. Beuh, sabab pakon saboh? Nyoe lôn peugah saboh. Nyang pertama, awak meudoa soe nyang meuninggai tanyoe awak dayah. Tapi lagée khatam Quran ukeue watée taniet, ya jamaah lah. Geutanyoe ka lheueh tamumat mat jaroe uroe nyan mengaku bahwa droen saudara lôn, ka lheueh, kamoe ka lheueh peugét saboh ikatan saudara. Artinya, meubalek moto Pak Camat Matang Kuli, buleuen nyang ka lheueh geuwoe di Medan, daerah Idi Peureulak Barat. Soe nyang tampông? Salah sidroe Kapolsek, jamaah kita ureuëng Cot Tunoe. Pat peusapai tuan. Soe nyang bantu? Keluarga Haji Muslim ngon Ayah Wi nyang mita moto di teungoh malam bukong lerek. Sama-sama kita syifa. Sangat butuh. Nyoe droen nyang Idi, neujak keunoe daerah nyoe, meulimpok ngon ureuëng nyoe peugah, lôn jamaah. Troh Matang Kuli, boco ban peugah, lôn jamaah malam Jumat. Nyang na jamaah malam Jumat, malam Jumat sagoe nyan wajéb membantu. Jadi, pertanyaan diajukan, bèk teupèh ngon. Tajaweueb, insya Allah tajaweueb ukeue, lôn jaweueb. Enteuk jawabannya kon ngon tajaweueb lagèe nyoe, tabaca kitab. Ngon kitab tabaca. Takalon enteuk dosa al-kabair, 70 boh, rab 70 boh macam dosa besar. Enteuk tabaca, dah. Bila peureulèe, lôn tuan tuléh enteuk. Lôn tuan tuléh saboh-saboh inoe enteuk, lôn peutamong lam HP. Jika tapeugah meunoe, dosa sidroe peumimpin dalam menjaga dan melayani masyarakat, termasuk dosa besar bila kon lagèe keuteuntuan. Keu malam nyoe, kaseb ka poh 8 kurang. Uma ureueng inong kalau teumanyong. Hana mangat kakak-kakak dari di kadang. Ijok gawat, hai idéh peh, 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 peh. Jadi, deungon bel ju, kamoe siat. Ureueng inong kadang. Toh. Ata toh lom. Ata lom putra belom. Bunoe pun peugah peunyakét até 15 boh. Oh, ya. Ya, ya, deh. Hai, jok mik dak keureh, jok. Deh. Kadang na ureueng inong, tapiôh po 8.20. Ya, saba, glah tanyoe saba, bah teulah bacut. Ureueng nyoe bah piôh laén apa. Dari ploh je. Kan sayang ureueng idi. Tanyoe hana peue. Ureueng idi bak woe dua boh bus sekolah ipat. Bak sejak sayang teupopoh satu. Ya, malam nyoe tajak beuet. Atai likot seb parah ka paki. Nyang parah-parah ka itet ka bri. Nyang ka itet. Kita contoh ka itet hasut. Nyang ka itet. Karena geupeugah lagèe itet lé ka itet, ya. Ha, ka itet lé apui, ata tho-tho itet, nyang ka itet. Malam nyoe pakai neupula beuleu. Pula laén. Tanyoe di Pirak Timu gohlom na irigasi. Pajan na, Bir, irigasi? Hana meujan. Pajan na walét cuk hana meujan. Om en teumike. Habéh. Nyoe walét minyeuk ék, bak wa ureueng-ureueng nyoe minyeuk ék, bah. Pike. Ha, pike keu ata Pirak Timu. Ya, nah. Nya, sayang masyarakat. Hai lôn na tanoh. Ya, peureulèe jinoe di Pirak Timu ikabok, ka lheueh pula. Rupanya, ié hana sapeue hana, mirah ka abéh. Kiban cara droeneuh? Ka, bèk lé, ata lôn tanyong lé. Ata lôn tanyong. Ha, kiban. Nyan ka abéh, lheueh tapula thon nyang ka lheueh, rupanya hana ié, irigasi hana, ujeuen hana, sapeue hana, mirah ka abéh lheueh nyan. Kiban droeneuh? Nyan keuh. Pula laén lah. Pula laén. Karena meunyoe bak tapula padé meumeucéh itreun ujeuen, meunyoe ibadat hana meucéh. Sabab seulalu geubuka ayat Allah 24 jeuem. Pula. Hantom seumayang tahajud, beudôh. Tempe ata nyang kana. Baru, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Nyang masalah cit that, 40 thon ka hana tameugoe, tinggai umu 5 thon, han jitôb ata jih, teukecuali neujak u blang uroe malam. Han seb lagèe lawét nyoe, na watèe mangat, sisa-sisa jok keu Allah Taala. Nyang kon sisa han tatem jok. Jok sisa bèk, na leubèh pèng 1000, meuseudeukah bak rot. Nyang 5 10 bèk. Alah na sisa watèe tajak beuet, kan sisa-sisa. Tanyoe umu 10 thon 5 thon teuk han jeuet jok lé sisa. Nyang teuk. Kadang kali hana lé. Nyang ka kôm hana lé mungken timoh. Nyang hana kôm boleh. Ha, nyang hana kôm, boh ié laju. Nyang hana kôm. Ha, tamah ié laju. Contoh, tanyoe na taupat kôb lawét nyoe, ya lakèe meu'ah. Makanya, nyang teupeurunoe sabe bak jamaah tanyoe, watèe tapeugah salat Isya lagèe matang kuli bak pengajian, kana tapeugah sabe salam-salaman. Droeneuh mita ureueng. Salam. Salam. Bak ujong neupeugah, nyoe pena beuh, pena. cit meunan. Ka cit meunan tapeugah. Iyalah, tanyong bina meunyoe tanyong putra. Han, meunyoe rhot lam kawan nyoe hana lé peugleh meunoe peugah. Meunan na ghadab han jeuet. Pai duek ghadab. Nyoe keuneuk poh 11 nyoe. Nyan, 11, 11 ghadab, teuga beungéh le pue macam. Bèk. Dan beupeunyakét inoe kan karena nyan punca. Lé peugah Nabi, "La taghdab," bèk taikot beungéh. Ada risiko gata beungéh. Ureueng bagaih beungéh, bagaih that keunong. Kan na lôn peurunoe bak droen watèe ikheun gob bèk beungéh. Na lôn peurunoe sabe bak beuet. Toh kheun, hai kheun lé awak SD, lé awak S1. Ya. Peue na deungoe SD kheun. Rugoe tajak sikula. Teuma nyang tajak sikula ikheun lé SD ka buet. Kecuali sama-sama S1 kheun. Payah tapeutimang. Ha kan? Nyan bèk susah teuh. Hana peureulèe peurumoh ureueng keu. Toh kheun, hana meuyak beuet. Hai teuh 8 thon yak beuet. Keupeue tapeutimang ureueng kheun hana yak beuet? Di ka wajar jih hana yak beuet keu gob. Meunan. Jadi bèk Walid toh kan? Bèk Walid siranduk kamoe teuh. Bèk. Hanjeuet, hanjeuet toh kheun. Awaknyan kheun, purai kheun. Woi Walid nyan ka. Toh i jak sikula. Hai jak sikula geulah lhèe bri SR. Sikula rakyat nyang, oh, ka pantas lah. Keu keulôi jih hana trok ileumèe. Kabeh. Ureueng inong saba beuh. Ha, nyoe cit tarpai keu saba. Ukeue watèe taplôh deungon dua, taplah nyoe. Seumayang. Ka, puta lom. Peugah bak Allah. Hana neupeugah makhluk droeneuh. Idon salam, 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 salam. Peue? Alah, meunyan beu, oh, idon keupih, ya tanyong. Ka, na dosa droeneuh nyang parah ngon keuluwarga. Nyoe meunan? Nyoe. Nyan. Bèk neupeugah, neupreh meuninggai, neukirém sama dia. Ha, keubai peugah. Hana geuyue lé agama nyang bisa meularat tanyoe. Kirém pahala Yasin Fadilat, khatam Al-Quran keu ureueng nyan. Saboh saah geupeuridha di Allah Taala untuk